Hello everyone, sarik kaham narno tini hingkai belai tongtok sumui rok nokaro busan heto ongjak nai nei busan tongtok to pura naithok ongjak tini hai nokha tongtok tai noklak emne satung wo belai na tungkha kobo kolom kha kolomang se an mahang mahang phonong male norong tungmani satung yang kete temate ta sarak tong lajak ama yang gai tete ni bumang gai kisip sipjak yang gai kok sawoi monijak omo hangke sabo mama tamana nanya mau keseng-keseng na udah ada keseng nakon na heto ongjak nakoda nadi mama na naithai tama tor yak tar miko ko morong ke rot chatra thanai rok borne bora bo ngasip chini ya chilang bilang kana jak rot chatra thanai rok mela korok lai na pho